Ya matut na, hkap jau hkalum ai hte shana ra ai lam hpe woi awn na matu, nawku hpung a hpung ningbaw rai nga ai Doctor Marip Gumja hpe saw shaga ga ai law. Yawng ngwipyaw ai shani rai u ga law. Lai wa sai shaning 40, 50 ram kaw rai yang gaw, anhte na kanu kawa ni, anhte na kaji kawoi ni, ndan de dang hkung ai Singkapu mungdan kaw, anhte chyeju dum poi, anhte Wunpawng ga hte lu galaw na ngu gaw, shanhte yup mang pyi mang na n rai nga ga ai ngu. Rai tim, dai ni gaw anhte Karai Kasang a shaman chyeju san san hte sha, Karai Kasang a tsawra myit hte sha, Karai Kasang a matsan dum ai myit hte sha, anhte dai ni ndan re Singkapu nawku hpung kaw Karai Kasang hpe shakawn lu ai chyeju dum poi lamang hpe anhte lu galaw ga ai. Dai majaw, anhte ndai hpe Karai Kasang hpe shawng nnan nachying chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu ga ai. Nambat lahkawng hku na, anhte ndai chyeju dum poi hta anhte hkrai sha galaw ai hku n re sha, anhte kaw sa du shang lawm ai KBC ningbaw ni, KBC kanu kawa, sara usa ni, KBC Singkapu Baptist Convention kaw na Doctor Bobby Lee ya lam kaw rai taw nga ga ai, shi ma sa wa na re, ngu jang wa mara ningbaw ni, ngu jang sutdu ni, ngu jang anhte KBCS nawku hpung hpe shawng nnan woi awn hpawng de sa wa ai, anhte na sara Gareng Bawng Awn hte anhte hpu shawng hpu ba ni, anhte ginwang shagu kaw na ningbaw ningla ni, ngu jang anhte Japan mungdan kaw na sara sarama ni, kanu kawa ni, Thai mungdan kaw na sara sarama ni, kanu kawa ni, Australia mungdan kaw na sara sarama ni, kanu kawa ni, kanu mungdan hte mungdan shagu kaw na du sa ai sara sarama ni yawng hte grau nna, anhte Lashu nawku hpung, Lashu myu sha jawng kaw na, anhte chyeju dum poi Jubilee de shang lawm ai Lashu nawku hpung ni hpe mung, anhte chyeju dum yu ga ai. Grau nna, anhte Singapore Baptist Convention na shawng nnan, anhte a sasana rai nga ai Manda sasana kaw na sara brang wawm ni sa du shang lawm ya ai majaw, anhte grai kabu chyeju dum ai hku rai nga ai ngu. Ndai chyeju dum poi gaw, anhte grai laklai ai, Karai Kasang shaman chyeju hkam la ai hku rai nga ai ngu. Gara hku hkam la ai nga yang gaw, anhte chyeju dum poi ndai lu galaw gaw, kanu kawa hte lu galaw ai poi zawn nan, chyeju poi lamang zawn anhte hkam sha ga ai ngu i, du buga kaw na du sa na, anhte hte rau kabu lawm, chyeju dum lawm, grau nna Jubilee poi de mung, anhte hte rau awlaw lawm ai kanu kawa ni du sa ai rai majaw, anhte ni grai alum ala ngu na anhte hkam sha chyeju dum ga ai ngu na tsun yu ga ai. Grau nna ya anhte Singkapu nawku hpung masha ni ma yawng du sa ai ni yawng hpe ma i, anhte Karai Kasang a chyeju dum poi de, anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, Karai Kasang hpe anhte pahtau dum let, anhte chyeju dum poi hte sit shang sa wa saga ngu na anhte saw shaga let hpungdim dat ga ai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.